Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára Ruáingga Honnáttu 24 nombor sobokore cúru goijjum. 24 nombor sobok cúru óibo de yián tulota. Yar agor zin niki asé, adá fistá insáde 3 nombor sobok, 23 nombor sobok ma fori félai añára. Aijja añára yián cúru goijjum. Bismillahir Rahmanir Rahim. 24 nombor sobok. Sa ufor théla so, ba ufor ka bok, sobok. Usulul imani sittatun, imanor usul ókkol, gujja ókkol, men ciz ókkol óilde sittatun, sówan. Eçé yiánore Ruáingga zubanor mazé báñgi diya. Imanor mula sówan. Ín zin sobok bari hínore añí hézo matai foraira. Zin lamba hínore hézo no matai. Kintu ebbe cúruttu añí beggín sobok beggín hézo matai mataire hézo fora cíkai. Imanor, a ifor i, ma afor ma, ima, na ofor no, na ofor ra, nor, imanor. Mula, ma ufor mu, la afor théla la, mula. Imanor mula sówan. Sa ofor théla wa, sów, wa afor na, wan, sówan. Ek nombor. Allar uore iman. A afor la, al, la afor ha ra, lar, Allar. Uore, wa ofor thana wo, ra efor re, uore. Allar uore iman. A ifor i, ma afor na, man, iman. Allar uore iman. Dui nombor. Allar firista ókkolor uore iman. Allar, a afor la, al, la afor ha ra, lar, Allar. Firista, fa ifor théla fi, ra ifor ca, ric, firic, ta afor ta, firista. Ókkolor, a ofor théla ka, ok, ka ofor ko, okko, la ofor ra, lor, ókkolor. Uore, wa ofor thana wo, ra efor re, uore, iman. A ifor i, ma afor na, man, iman. Allar firista ókkolor uore iman. Tin nombor, Allar rosulor, rosul ókkolor uore iman. Allar, a afor la, al, la afor ha ra, lar, Allar. Rosul, ra ofor ro, sa ufor théla thana la, sul, rosul. Ókkolor, a ofor théla ka, ok, ka ofor ko, la ofor ra, lor, ókkolor. Uore, wa ofor thana wo, ra efor re, uore, iman. A ifor i, ma afor na, man, iman. Allar rosul ókkolor uore iman. Allar kitab ókkolor uore iman. A afor la, al, la afor ha ra, lar, Allar. Kitab, ka ifor ki, ta afor ba, tab, kitab. Ókkolor uore iman. A ofor théla ka, ok, ka ofor ko, la ofor ra, lor, ókkolor. Uore, wa ofor thana wo, ra ifor re, uore, iman. A ifor i, ma afor na, man, iman. Allar kitab ókkolor uore iman. Buzá giyé? Fañs nombor. Akérotor dinor uore iman. A afor a, ha efor théla hé, ahé, ra ofor ro, ta ofor ra, tor, akérotor. Dinor, da ifor di, na ofor ra, dor, dinor. Na ofor ra, nor, dinor. Uore, wa ofor thana wo, ra efor re, uore, iman. A ifor i, ma afor na, man, iman. Akérotor dinor uore iman. Só nombor, bála bura tokdiror uore iman. Ba afor hár bai ba, la afor la, bála. Ba ufor bu, ra afor ra, bura. Bála bura tokdiror, ta ofor ka, tok, da ifor di, ra ofor ra, ror, diror. Tokdiror uore, wa ofor thana wo, ra efor re, uore. Iman, a ifor i, ma afor na, man, iman. Allah taala baade, a afor la, Allah afor ha, la, Allah. Ta afor ta, la, a, ta afor ta, a afor a, la afor la, taala, taala no, taala. Allah taala baade, ba afor thana ba, da efor de, baade. Allah taala baade, za jinis, za, za afor nakhonna a sakin za. Jinis, ja ifor ji, na ifor théla ca, nis, jinis, asé, a afor a, sa ifor théla sé, asé, beggún Allar zana. Ba efor ga bek, Ga ufor théla na gún, beggún. Allar, a afor la, la afor ha ra, lar, Allar. Zana, za afor za, na afor na, zana. Allar zana. Monca, ma ofor na mon, ca afor hár bai ca, monca. Leka, la efor le, ka afor hár bai ka, leka. Ar, a afor ra, ar. Hókum, há ofor théla hó, ka ufor ma kum, hókum. Mozin, ma ofor mo, za ifor na zin, mozin. Hókum mozin. Óde, a ofor théla ó, da efor de, óde. Yánor, ya afor théla thana ya, na ofor ra nor, yánor. Wóre, wa ofor thana wó, ra efor re, wóre. Iman, a ifor i, ma afor na man, iman. Hókum mozin óde yánor wóre iman. E sair gánor uldha dúil borabor noóde yánor wóre iman. E sair gánor, a efor e, sa afor ya, sa afor kinna ya, ra sair, e sair. Gánor, ga afor théla ga, na ofor ra nor, gánor, e sair gánor uldha, a ufor la ul, da afor da, uldha. Dúil, da ufor hár bai kinna ya la, dúil, uldha dúil. Borabor, ba ofor bo, ra afor ra, bora, ba ofor ra bor, borabor. Uldha dúil borabor. Noóde, na ofor a sakin no, da efor de, noóde. Yánor, ya afor théla thana ya, na ofor ra nor, yánor. Wóre, wa ofor thana wó, ra efor re, wóre. Iman, a ifor i, ma afor na man, iman. E sair gánor uldha dúil borabor noóde yánor iman, yánor wóre iman. Ki hoiyé de? E sair gánor uldha dúil borabor noóde yánor wóre iman. Tóile aijja sóbok óde dur, yar baade yián tilota 25 nombor sóbok ar uggwá video mazé saiyum. Onora no buzó dóile lotal daso, hás gorí añárar channel ore subscribe goró ar share goró, ze honó bái ende cíkito sar dóile cíki faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.